Disyembre 2020. Enot sa headlines kan mga Bareta. Sa lado lokal, sobra na sa 90,000 na mga displaced workers ang natawan in cash assistance kan Doli 5. Social distancing sa simbahan dain ay ipapasunod ni Nosto. Babae gadan sa aksidente. Pagkaka-invelto kan duwang pulis sa robbery extortion tinawan din linaw kan PRO 5. Sa lado nasyonal, Pilipinas day pangkasigurahan sa pagbakal ng bakuna kontra sa COVID-19. Kickback sa bakuna sa COVID-19, pigaadita na mangyayari. Mass wedding, pwede na. Labanan kan mga militar asin mga NPA posibleng mangyayari ngunya na holiday season. Sa ibang nasyon, 17 estudyante na iligtas kan mga otoridad sa kamot kan mga rebelde sa Nigeria. Sa lado ng Karawat, Pinoy boxer gana sa iyang professional debut. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Kumpiyansa si ang probinsyano Party List Representative Alfred de los Santos saro sa mga principal authors kan House Bill 8097 o pag-amyenda sa Solo Parents Welfare Act 2020 tanganing mas mapakusog ini na magiging sarong lay anasambit na lakdang. Ini matapos makalusot na sa ikaduwang pagbasa sa Kamara de Representantes ang propestong lakdang. Sa saing pahayag, sinabi ni De Los Santos na naugma siya na may iwasan na suporta para sa ipigbabusol na amyenda kasabay kan pangako na ilalaban niya sa good na final na o sa good sa final na version ang sa iyang propestong lakdang. Kaibanan sa mga importanteng laman kan House Bill 8097, iyon mga minasunod, ipautob ang leave with pay sa sisema na solo parent employee, anuman unemployment status kani, magtaon in scholarship program sa mga kwalifikadong solo parents na nasa irarom kan non-formal education program as in full scholarship sa sendang mga aki, magbugtak nin child minding center sa kabos na workplaces. Tugutan ang mga nagtatrabahong ini na mag-breastfeeding sa lugar na sa iyong pagtatrabahuan. Tawaring prioridad ang mga solo parents asin sendang mga aki sa pagtaon in livelihood training asin poverty alleviation program. Sigurohon ang kaligtasan asin ayuda sa panahon ng disaster asin kalamidad sa mga solo parents asin sendang mga aki asin ang pagtataon sa mga solo parents nin tax asin special discount sa pagbakal ng mga produkto na gamit kan sendang mga aki. Tinawan nindo ni De Los Santos na pag naipasar na ang amyenda, magkakaigwaning makasog na fighting chance ang mga solo parents para iangat ang sendang buhay asin magkaigwaning makasog na diretsyo asin pribileyo. Sinabi ni De Los Santos na ang ipigdalaban niya, iyon diretsyo kan mga solo parents asin sa indang mga aki na magkaigwani magayon na buhay bilang sarong family unit sa erarom kan toltol asin tamang implementasyon kan lay. Ang baretang ini hatod sa Indokan Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Dain ay papasunod din marhay ang social distancing kan mga tawo na nag-atinder sa misa di Galyo sa mga simbahang Katolika. Ini anari paro, delanta mantang di kayang akomodaron ang mga tawo sa loob ng simbahan, kung kaya mas nakul pa lugod ang mga tawo sa luwas, kung kaya urumul-umul na ang mga ini asin haros durukutan na ang sa inang sitwasyon. O ang sitwasyon, maski may mga pulis na, iyo nagre-reparo sa sitwasyon alagad, di man hindi kayang pagburulagon ng mga tao, lalo na kung mga miyembros kan pamilya sa ibong nalado.
Maski mga aki, kaiba na sa mga nag-atender sa misa de Gallo, matang bawal pa ang mga ini na magluwas sa harong dalan sa patakot kan COVID-19 pandemic. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Maabot sa total na 92,947 mga displaced workers sa Kabicolan ang nakaresibi ng tig 5,000 pesos kada saro sa lindong kan cash assistance program kan gobyerno na nagkakatadad nin 623.1 milyones pesos. Sinabi ni Johanna V. Gasca, tagapagtaram kan Dole 5 na natatadang 29,691 na posibleng beneficiaryo ang dai pa nakakakuha kan cash assistance sa target nindang 122,683 na obreros sa naapektado kan COVID-19 asin ang tulong magkakasunod na bagyo na ruminapado sa Kabicolan. Sa sinabi na talagang ipinalos ninda ang fundo bako sana o bago ang Pasko tanganing magamit ang mga ini kan mga apektadong obrero. Ang baretang ini hatod sa Indokan. May ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Dahil nakapalag sa mga otoridad ang sarong lalaki na haloy ng pigahanap dahil sa kasong pigaampang kaini sa korte. Si Enrique Pantaleon, 45 anyos, para sira asin residente kan Barangay Maunon, Ligao City. Inaristar kan mga pulis sa Barangay Santa Cruz kan nasabing syudad. Ang mga miyembros kan Ligao City PNP daraan mandamiento de aresto na ipinaluwas kan korte. Nagkaigwan ng lockdown, arestaron si Pantaleon dahil sa kasong murder na pigampang kaini. Mantang dainin piyans ang ipigrekomendar para sa sang paramientras sa libertad. Siya nasa kustudya na kan pulisya para sa magkakanigong disposisyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Tinawan ni Linaw kan Police Regional Office 5 sa Kamsimyan Ola na ansaro sa tulong mga lalaki na enot ng pigsasabing police na narakop dalan sa pagbalo na pangingikil nin 2 milyones pesos. Iyo ang security guard palan asin bako man police. Ipinalawanag ni Police Major Malo Kalubakib, tagapagtaramkan na PRO5 na si J. Kedes kan Barangay Pantaw, Libon, Albay. Iyo ang sarong security guard. Si Kedes asin an agum kaining si Melody nagpamidbid na mga miyembro kan Concepcion Crime Gang asin aligadong nagbalo nin robbery extortion kay abogado Paulino Fernandez. Ang magagom asin duwang pulis narakop sa entrapment operation kan CIDG sa barangay Salogan, Kamalig, Albay kanakaaging aldaw. Sinabi ni Kalubakib na sinda Police Sergeant Hernan Mulyasco asin Gerald Capus pariyong miyembro kan Kamalig PNP nagpalos naman nin pahayag na minapaimutik na sinda involto sa aligadong robbery extortion. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Gadanan sarong babae, kasunod ka nangyaring banggaan ng tricycle sin motorsiklo sa barangay Matakon, Pulangi, Albay. Sinabi kan pulisya na nagadan namidbidan si Geraldine Nogoy kan barangay Santa Cruz, Ligbon, Albay. Sa panginot na investigasyon, nagluwas na ang motorsiklo asin tricycle. Nagkasabitan sa kon ang tsuper kan motorsiklo na si Elmer Nogoy. Magsapar ni mga lugad mantang si Geraldine kan mangyari ang insidente. Di manin gamit na helmet. Nagsapan mga lugad sa payo. Dalan kaini ang biktima din narapaman sa ospital, alaga din ni deklaradong dead on arrival. Sa ngunyan, padagos pa ang investigasyon sa nasabing insidente. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kaini. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves.
vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay! Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc. Sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc. Together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggi Supreme Sarap! All-in-one cooking sauce! Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Challenging kang panahon mo niyan, Madin. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Tusok sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal nakita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. This is it! Puon kan ibaba ni Aling Lorna SJ Angeles ang presyo kan Bear Brand Swak sa iyang tindahan, nagrikas an sa iyang benta. This is it! Nagrikas ang benta ni Aling Lorna SJ Angeles, ninhuli sa Bear Brand Swak. Ako si Aling Lorna Angeles, sarong sari-sari store owner digdi sa Barangay Mapolo, Naga City. Mabinta sa mga nanay ang Bear Brand Swak. Pero ngunyan, nagdakol pa ang nagbabakal sa kuya. Ninhuli ta, mas barato na ang Bear Brand Swak. Ang bentahan ko, poon 12 pesos, 10 pesos na lang. Poon kang ibaba ako ang presyo, halos nadubli na ang benta ko, asin nagdakula ang dirensya ko araal daw. Si mga suki, maugma, ninhuli ta mas abot kaya ng patibayon ang resistensya, tabang laban sa hilang araal daw. Salamat talaga sa Bear Brand. Nagdakol na ang benta, happy pa si suki. Ninhuli ta ang Bear Brand Swak, 10 pesos na lang. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Good news! Ang SSS Retirement Pensioners na may UMID ATM card o UBP Quick Card, pwede na mag-apply ng SSS
SSS Pension Loan online. Mula 3 hanggang 12 buwan ng pensyon ang pwedeng hiramin. Mag-register sa My.SSS portal sa SSS website. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media account. Good news! Ang SSS Retirement Pensioners na may UMID ATM card o UBP Quick Card pwede na mag-apply ng SSS Pension Loan online. Mula 3 hanggang 12 buwan ng pensyon ang pwedeng hiramin. Mag-register sa My.SSS portal sa SSS website. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media account. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarteng paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Kung kailangan maging wais dito, nasa Surf mga misis. Kung kailangan na huwag kaya, Surf kaya, may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, pabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet, pero 550 SRP pa rin. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na paputok kami nagkaroon. Aming sinindahan. Kami naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo. Huwag na magpaputok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department of Health. Hi, Mami! Si Marian Rivera ito. Sa dami ng information ngayon, are you sure you're following the right advice? Pagdating sa health ng kids ko, we only listen to health experts at doctors na trusted para sigurado. Kaya we only drink what most doctors recommend. Wilkins Distill. Most recommended by doctors. Trusted by moms to keep our family safe. Wilkins Distilled, a product of the Coca-Cola Company. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms to keep the family safe. DZGB, Bareta, alas 7. Bareta, alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Maggi Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Dai nakakuanin kasiguruhan ang Pilipinas sali sa Estados Unidos, lalo na sa kumpanyang Pfizer para mag-supply nin 10 million doses nin bakuna sa COVID-19. Inan sinabi ni Health Secretary Francisco Duque matapos may pirmahan ang Confidential Disclosure Agreement.
Sinabi niya o ginibo niya ang pahayag matapos sabihin ni Senador Panfilo Lacson na nagpalyar si Duque na isumitir ang documentary requirement para sa pag-deliver ng 10 million doses nin bakuna sa COVID-19 hali sa Pfizer. Naglalaom si Senador Francis Pangilinan na daing magiging issue kan kickback sa nasibol na bakuna kontra COVID-19 kan Pfizer. Sinabi ni Pangilinan na kuning kaso mapatunayan na may nagkulang sa nabulilyasong pag-deliver kuta na nin mas atab kan bakuna sa nasyon, dapat ining sa angatan nin magkakanigong kaso. Sinabi niya may kokonsiderar nining pagsuhay sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Enot kay ni, nagsumiter si Pangilinan ng resolusyon para hagado na magbilog ang Senado bilang Committee of the Whole para maimbestigaran nin marhay ang National Vaccination Plan na pinaboran man kan mga senador. Bareta hali sa ibang nasyon na iligtas kan mga otoridad sa kamot kan mga rebelding grupong Boko Haram ang 17 estudyante kan eskwelahan sa northwestern Nigeria. Base sa report, ipinag-orden ni Katsina State's Governor Amino Masari ang operasyon para mailigtas ang ginatos ng mga aki hali sa sarong boarding school sa Kankara sa dit na banwaan sa Katsina. Alagad daing swerte na nagadan ang duwang estudyante sa operasyon. Sa Romana security guard ang nalugadan mantang dagdag pang security forces ang sendang ipapawaga sa lugar para iligtas ang natatada pang mga aki sa poder kan rebelding grupo. Sa lato ng sports, ginana ni Tokyo Olympic bound Pinoy boxer Yumir Marshall ang siyang professional boxing debut matapos gibuhon asin o gulpihon asin daugon sa paagi nin unanimous decision ang American boxer na si Andre Whitfield sa indang 4-round middleweight contest sa Shrine Expo Center sa Los Angeles, California. Ang tulong mga hurado na sina Don De Vertes, Ron Scott, Steven asin Damian Walton, gabos nagtaon ng score na 40-36 sa gabos na round pabor kay Marshall. Mas dakol na mga suntok ang binuwian ni Marshall kung sa inagulpian pandok ni Whitfield kung sa haros sarado ang mata kay ni dalan sa darakulang ludog sa gilid kan mata. Baretang ano? Paano? Aramon ta sa Baretang ano? Biglang nag-resign sa iyong pwesto ang sarong alkalde kan Kansas sa Estados Unidos matapos makaresibinin mga patakot sa buhay kan suportan kini ang implementasyon kan pagsuulog din face mask. Si Dodge City Mayor Joyce Warso nagsumiter kan sa iyong resignation letter dalang tadain niya nakayanan ang naresibing death threat. Enot kani ipinasar kan Dodge City Commission ang mandatory na pagsuulog din face mask dahil sa pagdakol lalo na ang mga naulakitan kan COVID-19. Alagad matapos suportahan ni alkalde ang ordinansya tuloy siyang nakaresibin ng mga patakot sa iyang buhay ali sa mga apod sa telepono asin mga surat. Grabing ikinatakot kan alkalde asin dai nakayanan pa kung kaya siya naglusad na lugod sa iyang pwesto. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Totoo ining showbiz balita. Mainit ngunyanan Bareta na sina Angelica Panganiban na sin Sanjo Marudo ikinasal na. May chika nganing bados na si Angelica pero totoong bados si Angelica pero o maski ngani may problema ini sa iyang reproductive system. Haloy nang gusto ni Angelica na magbados alagad kay puwan na ipahiling ka ini ang reproductive system. Pero naswertehan ni Sanjo na nabados na si Angelica. Sa ngunyan, ang magagom nag-ista na sa indang bagong harong. Bareta, salado din saludo makita sa News Base Mar de la Mar kamen. May mga bagay na kaipuhan tanang iwalat. Taglaog ang bagong taon, lalo na kung dahil mananing magayon na dara-dara sa satuya o pera sa kulugan kita. Pero na dyan ang paputok. Mati, makalat, nakakatakot asin urog sa gabos peligroso. Kaya ngunya na 2021, sigun sa Department of Health,
Tingawa na ang nakaagi, kay iba na mga paputok. Tandaan, iwasan ang paputok na scary para bagong taon ay carry. Tandaan po, health is wealth. From your space, Mardila, daing iba. Ultimo sa detalles ng Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang Pag-asa Ligaspi. Pag-asa, please come in. Para po sa update sa tuyang panahon, nabidog na sa sarong bagyo ang low pressure area na may sirangan ng Mindanao asin ini nga na ipinangarana na bagyong Pigi. Asin sa kunyan, nasa kategorya man ini na tropical depression. Las 4 nin aga o rining namataan sa distansyang 210 kilometers sirangan kang Davao City sa coordinates na 7.1 degrees north, 127.7 degrees east. Ang distansya kayan sa Legazpi nasa 800 kilometers timog sirangan kan Legazpi City. May taglay na kusog na doro sa iniharan sa sentro nag-aabot sa 45 kilometers per hour asin pagbugso kan doro sa nag-aabot sa 55 kilometers per hour. Nagiro ini sa diretso na pasulnupan, norte-sulnupan sa rekasma na 15 kilometers per hour. Ang tropical depression Vicky nilalauman na generally mahiro sa direksyon na pasulnupan, norte-sulnupan asin ini man nilalauman na Malan Falls sa may area kang Davao Oriental o Surigao del Sur sa lauging masunod na 12 oras. Samantala, ang kabigulan sa maghapon nilalauman man ang mga maluya hanggang sa katamtaman na kuminsan ay makusog man na pag-uuran at tinigwaman nakabanderang gale warning sa mga kadagatan kang Camarines Provinces, Catanduanes, Eastern Coast ng Albay, pati naman sa Eastern Coast ng Sorsogon. Kung kaya pinapatanidan man ang mga nagagamit din mga saralit na sasakyan pandagat na dahil muna magpalaot at inaalerto man ang mga dakulang sasakyan pandagat sa mga dakulang pag-alon. Ang tinatayang agwat kang temperatura ngunya na maghapon, 24 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 6:01 nin aga, masulop pa dyan alas 5:22 nin hapon. Alitig di sa DOST Pag-asa, Ariel Samodio. Iyan mga tugang ang detalles kay mga Bareta ngunyan na Biyernes. Sa pangaran ni Mardela sa Newsbase, Ronald Baldo sa Laro Technical asin Pag-asa Ligaspi. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako si Antivola. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalas kang sinubagantabay. Happy birthday Noel Bubon Ante kan Albay Doctors Hospital Incorporated. And of course, happy birthday ang Probinsyano Party List Representative Apid de los Santos. Happy birthday tabi kong. Yan mga tugang ang detalles kay mga Bareta ngunyan na Biyernes. Mabalos kan sinong pagantabay. Yan ang DZGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 7